Evet, iyi günler. Demir Isı'dan herkese merhabalar, selamlar. Evet, bugün Elbistan Geçit Mahallesi'nde Ahmet abimizin pelet yakıtlı kalorifer sobasının kurulumunu tamamladık. Şu an saat 15 çift düzeltiyorum 17 çift 0. Evet, işi bitirdik. Evde hiçbir tesisat yoktu. Sabah saat 9'da başladık. Saat 5'te tüm işi bitirmiş olduk. Şu an cihazımızı yaktık. Cihazımız yanıyor. Avant Plus cihazımız. Evet, şu şekilde tesisatını şu şekilde yaptık. Cihazımızın buradan tesisat bağlantıları var. Bu kalorifer sıcak. Alttan giden de kalorifer soğuk su. Evet, tesisatı buradan aldık. Hol tarafına geçtik buradan. Şuradan şu şekilde devam ettik. Evet, şuraya kadar buradan bir peteğimizi mutfağa pencerenin önüne monte ettik. Evet. Buradan hole geçmiştik. Holde bu seramikleri kaldırdık. Şuradan geçtik tam bu tarafa. Seramikleri kaldırdık. Buradan diğer odaya geçtik. Hole geldik. Holdeki radyatörümüz buraya taktık. Buradan oturma odasına geçtik. Hemen şuradan borumuz burada. Bir tane petek bu pencerenin önüne.